Сывлӑх сунатӑп. Тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Оксана Александрова. Ӗнер Михаил Игнатьев республика правительствине йӗркелеме пуҫларӗ. Аса илтеретӗп, маларах вӑл Иван Моторина премьер-министр должноҫӗнче ҫирӗплетнӗччӗ. Ун чухнех икӗ вице-премьер должноҫне кӗртнӗччӗ. Ҫак вырӑнсене Алла Салаевӑпа Михаил Резников йышӑнчӗҫ. Ӗнер вара Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе республика министерствисен ертӳҫисене ҫирӗплетрӗ. Светлана Енилинӑпа тӗл пулнӑ май вӗсем бюджетри 9 уйӑхри кӑтартусене тишкерчӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта республика хыснин тупӑшӗ самай чакнӑ пулсан, юлашки уйӑхсенче лару-тӑру улшӑннӑ. Ҫапла майпа хыснари республика тупӑшӗ 3% ӳснӗ. Ку тупӑш налукӗ ытларах пуҫтарнине пула. Михаил Игнатьев социаллӑ тӳлевсемпе кӑсӑкланчӗ. Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ ветеранӗсем патне укҫа-тенкӗ вӑхӑтра ҫитет. Коммуналлӑ пулӑшушӑн субсиди палӑртнӑ чухне вара тарифсем ӳснине пула ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫекенсен шучӗ ытларах пулассине те шута илнӗ. Юлашкинчен Михаил Игнатьев Светлана Енилинӑна малалла та финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама сӗнчӗ. Строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ малашне те Олег Марков пулӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакансем хваттер сахалрах туянма пуҫланӑ пулин те строительство пӗлтӗрхи шайрах. Халӗ вӗрентӳ сывлӑх сыхлав учрежденийӗсене ӑшӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Эрне вӗҫӗччен пур ҫурта та ӑшӑ ҫитмелле. Республика Пуҫлӑхӗн сӗнӗвне хирӗҫ Владимир Аврелькин экономика аталанӑвӗн, промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗн должноҫӗнче малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлессине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев республикӑна 250 миллиард тенкӗ инвестици илӗртмеллине каларӗ. 20 пин ҫӗнӗ пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Владимир Аврелькин тӗп партнерсемпе ҫыхӑну йӗркеленине каларӗ. Вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрасшӑн. Михаил Игнатьев Надежда Прокопьевӑна юстици министрӗн тивӗҫӗсене малалла пурнӑҫлама шанчӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклесси тӗп вырӑнта пулмаллине асӑнчӗ. Муниципалитетсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Надежда Прокопьева иртнӗ ҫулсенче консультаци пункчӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Ҫавна май уйрӑлакансен йышне те чакарма май килнӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ ҫинчен хушу алӑ пусрӗ. Ҫак должноҫра Владимир Иванов юлчӗ. Чӑваш правительствинче ҫӗнӗ ҫынсем те пур. Сергей Артамонов паянтан ял хуҫалӑх министрӗ. Сергей Геннадьевич 2012-14 ҫулсенче Ҫӗрпӳ районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнченпе республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗ умӗнче ҫивӗч ыйтусем тӑнине палӑртрӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ пулнӑ Сергей Павлов вара ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ пулӗ. Сергей Мельникова халиччен унӑн ҫумӗ пулнӑ Сергей Шелтуков улӑштарӗ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех ҫак тытӑмра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ стажне физкультура учителӗнчен пуҫланӑ. 2012 ҫултанпа ведомство ертӳҫин ҫумӗ. Паянхи ӗҫ кунӗ те министрсен кабинетне йӗркеленинчен пуҫланчӗ. Маларах пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствинчен комитет туса хума йышӑннӑччӗ. Ведомствӑна халиччен министр ҫумӗ пулнӑ Наталья Тимофеева ертсе пырӗ. Вӑл халӑха паракан пулӑшу мелӗсене ансатлатса хӑвӑртрах пурнӑҫлассипе ытларах ӗҫлессине каларӗ. Сывлӑх сыхлав тата социаллӑ аталану министерстви малашне икӗ пая пайланать. Сывлӑх сыхлав министерствине малтанхи пекех Алла Самойлова ертсе пырӗ. Социаллӑ тытӑм вара ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑпа пӗрлешет. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пулӗ. Вӑл юлашки вӑхӑтра ҫурт-йӗр инспекцине ертсе пынӑ. Унччен вара ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра тӑрӑшнӑ. Михаил Игнатьев паян ӗҫпе тивӗҫтересси ҫивӗч ыйту пулнине палӑртрӗ. Кризис тапхӑрӗнче пӗрмай сыхӑ тӑмалла. Предприятисем ҫын шутне чакарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ министерство ваттисен тата ача ҫурчӗсен ӗҫне йӗркелесе пырӗ. Информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин ертӳҫи те улшӑнмӗ. Александр Иванов массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе те, IT-технологисем тӗлӗшпе те ҫӗнӗ проектсем пуррине пӗлтерчӗ, малашне те ку енӗпе ӗҫлесшӗн терӗ. Михаил Игнатьев пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен сеть 2016 ҫулта мӗн пур яла ҫитмеллине каларӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен наци телевиденине Чӑваш Республикинчи кашни ялта курма пултарӗччӗҫ, терӗ вӑл. Республика территорийӗнчи цифра телевиденийӗн икӗ мультиплексӗ хута кайнӑ, анчах ку ҫителӗксӗр, терӗ Александр Иванов. Унта чӑваш телевиденийӗ ҫук. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра республикӑн кӑнтӑр районӗсене оптоволокнопа тивӗҫтерессипе ӗҫлӗҫ. Чӑваш Республикинче нумай енлӗ пулӑшу паракан 28 центр пулмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен халӑхӑн 90 проценчӗн нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма май пулмалла. Ҫак тӗллеве Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсенче палӑртнӑ. Паян республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан 27 центр ӗҫлет. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вулавӑшсенче, тепри строительство шайӗнче. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра вӗсенче 2000 ытла ҫын ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен шайӗ те ӳссе пырать. Иртнӗ эрнере республикӑра монохуласене аталантаракан фонд делегацийӗ пулнӑ. Вӗсем Канаш тата Сӗнтӗрвӑрри хулинчи предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Канаш монохуласене аталантармалли программӑна кӗнӗ ӗнтӗ. Ларура унта промышленноҫ паркӗ ҫӗклессине сӳтсе явнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Кӗркунне хӑйӗн сарӑ, хӗрлӗ, кӗрен тӗсӗсемпе кашнине савӑнтарать. Анчах та коммуналлӑ служба ӗҫченӗсемпе картиш шӑлакансемшӗн ку хушма ӗҫ. Вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе Шупашкарта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫулҫа ятарлӑ пылесоспа тата вӗрекен хатӗрпе пуҫтараҫҫӗ. Малтанах картиш шӑлакансемшӗн тӗп хатӗрсем креплепе шӑпӑр тата карҫинкка пулнӑ. Халӗ, ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ вӑхӑтра, ятарлӑ пылесоспа сывлӑш вӗрекен хатӗр. Ку техника чӑн-чӑн пылесос пекех, калӑпӑшӗ ҫеҫ темиҫе хут пысӑкрах. Вӑл тӑкӑннӑ ҫулҫӑсене те, хӑрӑк туратсемпе типӗ курӑка та кӗске вӑхӑтра пухса тирпейлет. Шланг диаметрӗ ҫур метрпа танлашать. Ҫак пысӑк лаптӑка хӑвӑрт тирпейлеме май парать. Ленин урамне пӗлтӗр 15 ҫын пуҫтарнӑ пулсан, халӗ пилӗк ҫын ҫителӗклӗ. Ҫӳп-ҫап тӳрех урапа ҫине пухӑнать. Пӗрремӗш пылесоспа пирӗн хулара виҫ ҫул каялла усӑ курма пуҫланӑ. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче вара техника шучӗ ӳснӗ. Ҫак техникӑсем пӗлтӗр панӑ хыҫҫӑн кӑҫал питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме пирӗн. Потому что пӗр техника пулнӑ малтан пирӗн виҫӗ района. А халь виҫӗ района та хоть Ленинский, Калининский, Московский района. Кӗркунне ҫулҫӑ пӑхни тирпей-илем ҫеҫ кӗртмест. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл экологипе санитари тӗлӗшӗнчен усӑллӑ. Мӗншӗн тесен йывӑҫ ҫулҫӑсенче тӗрлӗ металл пухӑнать. Ку вара ҫынсен сывлӑхне сиен кӳрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Республикӑри шкулсенче ӗнер Учительсен кунне паллӑ турӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире уяв музыка пире ҫыхӑнтарчӗ девизпа иртет кунта. Здравствуйте, доброе утро! С праздником! Ҫак ҫутӑ та илемлӗ куна гимназире ӑс пухакансем пӗтӗм чунтан кӗтни сисӗнет. Юратнӑ вӗрентекенсене ачасем ир-ирех салам сӑмахӗсемпе тата йӑл кулӑпа кӗтсе илчӗҫ. Кашнинех чӗрӗ чечексем парнелесе савӑнтарчӗҫ. Талантлӑ ҫын пуринчен те пултаруллӑ тесе ахальтен каламан. Тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекенсем ҫак кун пухӑннисене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗҫ. Анлӑ тавракурӑмлӑ хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекен учительсем паян чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пулса тӑчӗҫ. Вырӑс тата ют халӑх юррисене шӑрантарса пурин кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗҫ. Ачасем вара вӗсен учителӗсем артистсенчен пӗрре те кая мар, кашниех хӑйне евӗр маттур пулнине палӑртрӗҫ. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Пирӗн республикӑра вӗрентӳ тытӑмӗнче 11 000 педагог тӑрӑшать. Вӗсенчен кашниех хӑйне шеллемесӗр ачасен пӗлӗвне ҫӳллӗрех шая ҫӗклессишӗн ӗҫлет. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире пулчӗ. Ачасем юратакан, ӗҫтешсем хисеплекен вӗрентекенрен ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне ыйтса пӗлчӗ. Юрий Михайлов 29 ҫул ачасене информатикӑна туптама пулӑшать. Вӑл тӑрӑшнипе 4000 ытла ҫамрӑк ҫак ӑсталӑхӑн тӗп ӑнлавӗсене ӑнкарса илнӗ. Йывӑр алгоритмсене ансат чӗлхепе ӑнлантарать вӑл. Шӑпах ҫак ен кашни вӗрентекенре пулмалла тесе шутлать вӑл. Ҫамрӑксене ҫирӗплӗхе, тирпейлӗхе, тимлӗхе, хӑй ертсе пыракан предмета юратма вӗрентет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – компьютер вӑхӑта илекен хатӗр мар, усӑ кӳрекен техника пулнине ӑша хывтарасси. Информатика енӗпе вӑл ачасене кӑна мар, ҫаплах пире, педагогсене, учительсене те вӗрентет. Мӗншӗн тесен халӗ ҫӗнӗ информациллӗ технологисем аталаннӑ май ыйтусем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӑл хӑш вӑхӑтра та мӗнле йывӑр ыйту пулсассӑн та пулӑшма тӑрӑшать пире. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире Юрий Михайлов 2007 ҫултанпа тӑрӑшать. Вӑл ҫине тӑнипе республикӑра электронлӑ журналпа усӑ курма пуҫланӑ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн тӗпренчӗкӗн ҫитӗнӗвӗсене сӑнама пултарать. Тестсен вӑхӑтӗнче вара ачасен пӗлӗвне вӗрентекен мар, компьютер хак парать. Юрий Михайлов ҫак ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмасть. Вӑл малалла та хӑй шутласа кӑларнӑ методикӑсене лайӑхлатса информатика урокӗсене татах та курӑмлӑ тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров. Ҫичӗ хут илтиччен пӗрре курмалла. Ҫакӑ дизайн пирки каланӑнах туйӑнать. Ӳнер музейӗнче Шупашкар 15 дизайн, архитектура тата декораципе ӗҫлев ӳнерӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫей, Дани, Израиль, Канада, Беларуҫ тата Польша художникӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал курава Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине тата литература ҫулталӑкӗ пулнине халалланӑ. Уява ялти каникул тум пуххи уҫрӗ. Ман коллекцинчи сурпансем асаннепе кукамай тӗртнӗ сурпансем. Зинаида Маштанова модельер сӑмахӗсем тӑрӑх паянхи ӗлкесене авалхи эрешсемпе пӗрлештерме пӗртте йывӑр мар. Тӗнче ҫӑлтӑрӗсем те ҫак юхӑма ырлаҫҫӗ. Сцена ҫине час-часах тӗрӗллӗ тумсемпе тухнине курма пулать. Вӑл шутра чӑваш артисчӗсем те. Паян дизайн мӗн пур тытӑмра, плакатсемпе инсталляцисенчен пуҫласа кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан ӑслӑ япаласем таранах. Унччен илем тӗнчене ҫӑлать тенӗ пулсан, халӗ дизайн тӗнчене ҫӑлать теме пулать, палӑртать дизайнерсен пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Сергей Михайлов. Шӑпах дизайн илемлӗ ҫеҫ мар, хӑтлӑ япаласем тума май парать. Темӑна шырас пулать. Темӑна шыраса тупсан та нумай шухӑшламалла, ӑна мӗнле кӑтартса памалла-ха тесе. Ҫавӑнпа та нумай вариантсем тӑватӑн. Халь ман пур-ха ӗнтӗ темиҫе тема та пур. Карикатура тӑвасси. Экспозицисенче Раҫҫей виҫҫӗмӗш ҫул-йӗр, Ылтӑн пыйтӑ, дизайн хушас дебют конкурссен ҫӗнтерӳҫисен ӗҫӗсем, поэзи хушас дизайн плакатсен куравне хутшӑнакансем Михаил Лермонтовпа Владимир Маяковский юбилейӗсене халалланӑ ӗҫӗсене тӑратнӑ. Йӗркелӳҫӗсем курава пулас дизайнерсем, аслӑ шкул студенчӗсем хутшӑннишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Художниксем вара вӗсен ӗҫӗсем паллӑ дизайнерсен хайлавӗсем хушшинче те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннине палӑртаҫҫӗ. Куравсемпе конкурссене шӑпах вӗсене хавхалантарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ те. Пӗрлехи тӗлпулусем ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратаҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ плакатсем пӗтӗм тӗнчери паллӑ авторсен Владимир Чайка, Фалдинсем илсе килнӗ кунта пире ярса панӑ плакатсем. Вӗсем питӗ плакатсем 70 ҫул ҫӗнтерӗве палӑртнӑ и литература ҫулне. Ҫавӑнпа кунта питӗ пӑхмалли япаласем нумай. Паллӑ дизайнерсем, художниксен ӗҫӗсем. Ҫавӑнпа пурне те кунта ҫамрӑксем питӗ нумай курас килет. Вӗсем валли тӑватпӑр эпир ку курава. Курав юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Мария Леончик, Игорь Зверев. Канмалли кунсенче утмалли кун иртрӗ. Асӑннӑ спортпа сывлӑх уявне юпа уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунӗнче 1991 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Пурӗ акцие 150 ҫӗршывран 12 миллион ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шупашкарти кӳлемӗш хӗррине те 1500 ҫын тулли кӑмӑлпа тухрӗ. Ирхи 10 сехет тӗлне кӳлемӗш хӗррине пур ӳсӗмри ҫын пуҫтарӑнчӗ. Студентсемпе предприятисемпе организацисен ӗҫченӗсем, шкул ачисемпе тӳрӗ-шара. Ҫак уява халӑхсем хушшинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Шӑп 25 ҫул каялла пуҫласа пирӗн хулара паллӑ тума тытӑннӑ та ӑна. Паллах, ҫакӑ ӑнсӑртран пулман. Пирӗн республика халӑх хушшинче спорта сарас енӗпе ытти регионсем хушшинче малтисен ретӗнче. Кунтах Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем те час-часах ирттереҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ спортсменсем вара тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе Чӑваш Республикин чысне ҫӳллӗ шая ҫӗклеҫҫӗ. Утнине тухтӑрсем те ырлаҫҫӗ, профилактика тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ чир-чӗртен те самӑрса каясран та пулӑшать. Туяпа утни те питӗ усӑллӑ. Ӑна Финлянди ҫӗршывӗнче шутласа кӑларнӑ. Малтанах йӗлтӗрҫӗсем ҫуллахи вӑхӑтра ҫак мелпе утса тренировкӑсем ирттернӗ, халӗ вара ку тӗнчипе паллӑ спорт тӗсӗ пулса тӑнӑ. Патакпа утассин те эпир уже 5 ҫул утатпӑр. Малтан йывӑрччӗ, аван марччӗ ҫынсен умӗнче. Халь вот ну, пӗр ҫур ҫултан те йӗркеллӗ утма пуҫларӑмӑр. Халь 5 ҫул утатпӑр. Сывлама ҫӑмӑл. Ҫуран хӑпарма пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш этажи ним те мар хӑпаратпӑр ӗнтӗ ҫӳлелле. Ҫавӑн пекех утни спортӑн чи меллӗ тӗсӗсенчен пӗри шутланать. Кунта хаклӑ тум та, ятарлӑ вырӑн та кирлӗ мар. Кӑмӑл пурри ҫителӗклӗ. Ҫак кунах Шупашкарта тухтӑрпа пӗрле уҫӑлса ҫӳретпӗр акци иртрӗ. Дистанцие парӑнтаракансем тухтӑрсем патне пырса калаҫма, сӗнӳ-канаш илме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Шупашкарти пӗр керменӗ вӑхӑтлӑха ташӑ ҫуртне ҫаврӑнчӗ. Кунта бал ташшисен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта 20 ытла хуларан ташӑҫӑсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ташла пӗлмен ҫынна атӑ хӗснӗ теҫҫӗ халӑхра. Ку ачасем пирки ун пек калаймӑн паллах. Вӗсем темле пушмак тӑхӑнсан та бал ташшисенче ҫаврӑнма пултараҫҫӗ. Паркет ҫинче вара кӗпепе прическа кӑна мар, тӳрӗ ҫурӑмпа хаваслӑ йӑл-кулӑ, кӑсӑклӑ хускану кирлӗ. Ӑмӑрту чи пӗчӗккисенчен пуҫланчӗ. Ирхине суйлав тапхӑрӗ, каҫалапа тин финал. Пермьран килнӗ Александрпа Амелия тӑхӑр ҫулта ҫеҫ пулин те кун пек марафонсене хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Арҫын ача кунта хӑйӗн аппӑшӗ хыҫҫӑн килме кӑмӑл тунӑ. Ачасем паркет ҫинче ташланӑ вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ вӗсемшӗн айккинче пӑшӑрханса тӑрать. Кашни турниршӑн нумай тӑкакланма тивет-ҫке вӗсен. Ятарлӑ тренировкӑсемпе костюмсем, пушмак йӳнӗ мар. Унсӑр пуҫне вара ачасем ӑмӑртусенче питӗ пӑлханаҫҫӗ. Республикӑра кун пек тупӑшу 16-мӗш хут иртет. Чӑваш ташӑҫисем те паркет ҫинче хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартрӗҫ. Вӗсемех час-часах ҫӗршыв чысне те хӳтӗлеҫҫӗ. Ташӑ фести вырсарникун каҫхине ҫеҫ вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.